Amazwi amahle, indawo enhle eligugu, ngiyithanda insuku zonke. Ezinyaweni ngiqaphele konke osekudlule, ngoba uthando lwakhe luhle lwazuza inhliziyo yami. Ngingabusiswa ngaphinda kuphela ezinyaweni, khona ngilahla izono, ngithola ukuphumula ezinyaweni zikaJesu, ngizuza intethelelo, Namukele umusa wakhe, ngithola insuku zonke. Ungibusise Msindisi, ngilinde ezinyaweni, ngibheke mina ngothando nangomusa omkhulu, ngiphe ingqondo kaJesu, ngize ngifane naye kuze kube bufakazi bokuthi nginoJesu. Angikubingelele embukeni, ngikubingelele emlaleli egameni la Jesu umfeli wethu. Siyambonga uNkulunkulu lo sigcinile nalo siniketile lithuba lokuthi besinga fundza emavi akhe. Ngitawucela ukuthi singakacali sivule ngemthandazo. Babe wethu lohlala ekhaya ezulwini, our heavenly Father, we come before your throne at this moment. Nkulunkulu wethu, sigcwele kubonga etinhlitiyweni tethu for all the good things that you have done for us. Siyacondza Nkulunkulu wethu kwekuthi sisetikhatsini letehlukile, kodwa Nkulunkulu wethu solo sibuke wena. Nanyalo Babe sitawufundza emavi akho, sicela Nkulunkulu wethu abe relevant kumlaleli nakumbukeli, kuze kutsi Babe konke lokutawutsi ukukhulume kuthole indzawo etimeni kufile nakuma-gaps lavulekile etimphilweni tebantfu bakho. Siyabonga wena Nkulunkulu wethu kwekuthi awusibiti noma awusivumele sihlale phasi uma ngabe kude lofuna kukusho. Sicela Babe ukhulume intsandvo yakho ayenteke, bukhona bemakho loyingcwele abuhole Nkulunkulu wethu konke lokutawutsi kukhulunywe egameni laJesu lelibonga manje naphakade, amen. Siyabonga bazalwane. Kulukhuni kuma embikwenu namhlanjena ngoma kuletikhatsi leti ngetizatfu lesitatiko sonke sikhona la. Tinhlitiyo tetfu tilimele and imibuto leminyenti iyavela etinhlitiyweni tetfu, etimphilweni tetfu. Kuba nama questions lamanyenti kakhulu mayelana naNkulunkulu, kwekuthi uma sendlula etinfeni letikanjena, etimeni letikanjena, where is God? Ingabe uNkulunkulu ngabe sesimlahlekele yini? Ngoba letintfo letentekako tiletsa umbuto ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu has taken a break, kokwekuthi bekangawubheka umhlaba, anake bantfu bakhe, abaphephise. Kuyafika engcondweni kwekuthi nangabe uNkulunkulu usebenzisa i-GPS. Ingabe ngabe ulahlekelwe yini isignal nekuthi thine sikuphi? Ngithanda ukuthi singakacali bantu baNkulunkulu ngililele bazalwane. Silahlekelwe kakhulu futhi sisalahlekelwa silibandla. Silahlekelwa tihlobo, silahlekelwa ngemalunga elibandla. Bantu baNkulunkulu, I cannot imagine kwekuthi kutawubanjani uma sesendlulile lesimo lesi, because uma sendlula tikhala titawubonakala enkonzweni, titawubonakala tikhala emakhaya, ngoba incumbi yebazalwane bayasishiya. Ngithanda ukuthatha lelithuba, Nkosi yami, nginililele nonke. Siyati ukuthi bakhona labagulako labasihlele etibhedlela, bakhona laba isolatiwe already, bakhona labalahlekelwe tihlobo tabo. Ngithi thathani kukulila kwami nikwamukele. Sonke sithintekile ngalesimo, sonke emindenini yethu kukhona lesibabambile, kukhona laba critical lesingati kwekuthi sitawushonaphi. Lembuto lonawo empilweni yakho, I also have it. The question that you ask yourself every day about the situation and whatever befalls you, nami iyangifikela. Kodwa yinye intfo leyeyinikete emandla ngemavi nesiciniseko selivi laNkulunkulu kulesikhatsi lesi. Bantu baNkulunkulu, uma ngabe ukhona emkhatsini wenu losangakamukeli lesimo lesentekako, ngicabanga ukuthi kufanele kungabe isikhathi lapho khona asamukele. Uma ngabe kukhona intfo lekufanele ngabe siyayenta, ngiyacondza kwekuthi we are all worried. Siwarisha ngetintfo letinyenti, siwarisha ngetintfo tekwekuthi ingabe ngiphephe kangakanani, siwarishe ngetintfo letithi ingabe kutawukwentiwa njani ngalesimo lesi. Ngifuna lamhlanje nasingakafundzi emavi aNkulunkulu, ngitsatse lelithuba ngisho kwekuthi singaba nato tintfo letinyenti lesiticabangako, lesicabanga kwekuthi tingasisita kulesimo lesibhekene naso. Ngiyacondza mina indlela lengamukele ngayo ireality yalesimo. Ngiyati kwekuthi kungenteka kube kuma kwami lapha embiweni kwekugcina, kodwa ngiyamati uNkulunkulu lonemusa, uNkulunkulu lonelutsandvo, uNkulunkulu lobeketelanako, uNkulunkulu lonikana emathuba wekuthi nami usenginikile lithuba lamuhla. Sibuhlungu lesifo lesi, sibe nato tifo ngaphambilini, kodwa lesifo lesi sibuhlungu ngoba uma simbambile lelo lunga lemndeni, lelo lunga lemndeni kufanele likhweshe kithi. Lisagula, lisetestile positive, kwamele likhweshe kithi, lihambe liyawululama lapho liyawuba khona khona. Kubuhlungu ukuhlala wati kahle ukuthi loyo lodvudane nenhlitiyo yakho uphathekile, wati nekuthi lesifo lesimphethe siyingoti kangakanani, ungakhoni nekwekuthi uhambe uyawumvakashela, ukhone kwekuthi uhambe umbute ukuthi kunjani. Kubuhlungu leyo ntfo leyo, yenta impilo ngoba tikhatsi tetfu sitibuke ngazuthi tikhatsi lapho khona singene ekujuleni kwemgodzi, lapho khona singene ku-thick darkness, whereby we even come to think that naNkulunkulu uqobo lwakhe akakhoni kusibona. Kodwa ngifuna kusho lamhlanjena ukuthi intfo lebalulekile, angikhulumi nawe kuphela, kodwa ngikhuluma nanami. Intfo lengiyatiko letawusisita akusiko kubheka kwethu ivaccine, akusiko kugcoka kwethu emamask, akusiko ukuqinisekisa kwekuthi asisitholi lesifo, kodwa into lebalulekile lamhlanjena kwekuthi impilo yakho uyilungise wena. Into lebalulekile kwekuthi tono takho uticonfesse kuNkulunkulu, tindlela takho ticondze, njengoba ngishilo kwekuthi uma ngabe uphila kungenteka kwekuthi kusasa ungaphili. Kude lonke wacabanga kwekuthi kuyabe kufike isikhathi lesinjena. Last year ngalesikhathi kude bekacabanga kwekuthi kukhona indvo lengaba njena, kodwa emaviki lambalwa, 3 wemaviki enela kwekuthi bekungashintsha simo sishintshe completely. Sisathi silalele emahemhem ukuthi kukhona intfo lenjani iseShayina. Kwabe sekufika umbiko wekuthi kukhona losatholakele endzaweni letsite. Sathi sisabuka ukuthi hhayi kusesekhashane semva kwekuthi naseveni kukhona losatholakele. Sathi sisethuswa ngiloko kwafika kwekuthi asingene tindlini sitivalele. Kute umuntfu lowacondza wabambisisa kwekuthi yini lentfo leyentekako. Sesikulesigaba lesikuso lapho khona wonke umuntu uyayesabela impilo yakhe. Liqiniso lithi ngoba ungayesabela impilo yakho uma sesifikile lesifo uNkulunkulu wavuma kwekuthi bowungahamba ngaso utawuhamba. Nangu umbiko lenginawo lamhlanjena wekuthi intfo lekufanele ngabe uyayenta lungisa tindlela takho naNkulunkulu. Uma ngabe uNkulunkulu akakafisi kwekuthi wena uhambe ngalesimo lesi, angeke uhambe. Kodwa nangabe uNkulunkulu atawuvuma kwekuthi njengoba usitholile hamba, phumula, utawuvuma uNkulunkulu. Kodwa umbuto uthi nawuphumula utabe uphumula njena tindlela takho nesimo sakho kuNkulunkulu sime njani? Ngiyaninxusa bantu baNkulunkulu. Wonke umuntu lolalele nalobukelayo. Ngicela kwekuthi sisachubeka sifundza lamavi lesitawafundza. Utihlolisise bese uyatilungisisa. Kuze kwekuthi nakwenteka noma ngabe yini leyentekako kwatiwe kwekuthi wena ulalele kuphi. Ngoba bantu baNkulunkulu ngoba tintfo tingenteki. Kodwa sethembiso saNkulunkulu solo simile. Uyakhuluma encwadzini yesambulo uthi bheka ngiyeta. Uyasho uthi sethembiso lesicinisekile sitawukwenteka ngeke sishintshwe nanoma ngabe ngisiphi isimo. Ngiyaphindza ngicela kwekuthi impilo yakho kube ngileyo loyinekayisisako. Sitawufundza emavi. Kwangathi uNkulunkulu abengawasebenzisa lamavi lesitawafundza. Kwekuthi afinyelele empilweni yakho make. Uma ngabe ulahlekelwe ngumyeni wakho kwangathi lamavi bekangaba relevant kuwe. Uma ngabe ulahlekelwe ngubaba emntwana kwangathi lamavi bekangakha isense engcondweni yakho. Kwangathi uma ngabe ulahlekelwe sihlobo, uma unesihlobo lesiku ICU. Kwangazuthi lamavi lesiwafundza ngabe ngathola indzawo esimeni lobhekene naso. Fundza incwadzini yetihlabelelo, Hlabelelo 139. Sitawufundza emavesi abe ngu-12. Ngitawufundza ngesiNgisi kufundzeka kanjena. Oh Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I rise up. You discern my thoughts from afar. You search out my path and my lying down, and are acquainted with all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it all together. You hem me in behind and before, and lay your hand upon me. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Where shall I go from your spirit? Or where shall I flee from your presence? If I ascend to heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, you are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost part of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. If I say, surely the darkness shall cover me, and the light about me be night, even the darkness is not dark to you. The night is bright as the day, for darkness is as light with you. Nkulunkulu abusise kufundza kwemavi akho. Letihlabelelo lesifundza ngato lamhlanjena tikhuluma ngendlela uNkulunkulu lakasati ngayo. Sikhuluma ngekujula uNkulunkulu ngoba timphandze tetimpilo tethu le uNkulunkulu asati ngato. Uthi nakabhala umhlabeleli uthi wena uNkulunkulu, even before I was formed you knew me, even before I could. even realize myself kwekuthi ngiyaphila. Wena Nkulunkulu, already you had laid my days in this world. Lentfo lena isho kwekuthi kwati kwaNkulunkulu sisuka sakho ungakabi khona. Sisho kwekuthi kusukela ngelanga wena uconceptwa. Nkulunkulu bese akwati wena ati nangelanga lotawuphumula ngalo. Ngifuna kusho kwekuthi God's knowledge or God's plans about your life cannot be changed by anything. It cannot be changed by anyone. There is no situation that can change the plans that God set for your life. Nkulunkulu bekati kwekuthi ngalomnyaka umhlaba utakwehlelwa akunasisifo lesingasati. Abekati uNkulunkulu ukuthi bobani labayawube basaphila ngaleso sikhathi. Abekati uNkulunkulu nanyalo uyati kwekuthi ngubani lotawukwendlula kulesikhatsi lesi. Kungako bantfu baNkulunkulu kubalulekile kwekuthi kuto tonke letintfo nasendlula kuto, let us not change the way we see God, because letimo lesendlula kuto atishintshi indlela kwayena uNkulunkulu lakasibona ngato, atishintshi, solo timile. Uma ngabe mina ngisukuma ngingayini, ngigijima ngifuna lusito ngalana ngalana, ngifuna kumake sure kwekuthi ngiyasurvive lesimo lesi, uNkulunkulu uma ngabe abekile kwekuthi wena ngalesikhathi lesi utawuhamba, you will surely go. Uma ngabe kukhona lekufanele ngabe sibheka kuko, kufanele kube nguNkulunkulu lombonako, loyo lowabonwa nguHaga ahleli ana Ishmayeli ku desert, lapho khona kwakude kudla, kude ngisho nemanti, kodwa wase uNkulunkulu uyativeta. And then Hagar gave God a new name, wathi, "This is a God who sees me." Nalamhla nathi we need to be Hagars who will see God above this situation, simbone uNkulunkulu njengaNkulunkulu losibonayo. Uma sifunza, uyabhala umbhali, uyachaza kwekuthi wena uNkulunkulu indlela longati ngakhona. Uyathi isiNgisi uma sikhuluma siba shallow kakhulu, ngoba sikhuluma ngentfo losowuvele uyiconceive wena. Sithi uma ngabe ngisho livi liselwimini lwami, wena uNkulunkulu usuke ulati. Kodwa nawufunza utawuthola kwekuthi uNkulunkulu wati even before lifike elwimini lakho. Ngitawutsandza kukholwa kwekuthi kusetshenziswa leli gama kwekuthi "even before emavi ahlala elwimini lami", isho kwekuthi even before umcabango wehlele engcondweni yami, ngingakawuprocessi ngawukhuluma, wena Nkulunkulu sowuyati. Lwati lwaNkulunkulu ngempilo yakho lijulile. Uyasho umbhali, uthi lapha nawufundza kuverse 8, uthi, "Such knowledge is too wonderful for me." Uyaphinza uthi, "Such knowledge is high and I cannot attain it. I can never understand it. It will always remain a mystery to me." Kwekuthi kukhona uNkulunkulu lowati tintfo tingakenteki, kukhona uNkulunkulu lokwati kuva umthandazo ngingakawukhulumi. Uma ngabe ungakwethembi lokho, uyamkhumbula loya make uma kayawucela kwekuthi abe nemntfwana Samuel? Lithi liBhayibheli nakafika ethempelini bese akhale kakhulu kuNkulunkulu, but one day wafika enkonzweni, wafike wangakhulumi, but only her lips bewabonakala ahamba, so much that the prophet Eli akakhonanga kuva kwekuthi wentani lo make, because the communication was deeper than what words can put. The communication was closer, it was heart to heart, it was her heart with God's heart. Kungako yena wathi nakabuka wathi, "You woman, are you going to continue coming here drunk?" Washo kwekuthi, "I am not drunk, but I'm just pouring my heart. to a God who can hear me, a God who can see me, a God who knows and understands what I am going through. Nkulunkulu bantfu baNkulunkulu mukhulu ngangekuthi wati usati ngendlela lesingayuze sente njani simcondze ngaso nakabhala uyashintsha ukhuluma ngaNkulunkulu uma usuka ku verse 1 the writer writes and he speaks about God as a human being, but as achubeka uyendlula uma kangena ngetindzaba tekucabanga uthi, "No, this cannot be a human being." And then he changes. When he gets to verse 7, he speaks ngaNkulunkulu njengoba livi lisho lithi uNkulunkulu ngumoya. Uyashintsha uthi ingabe ngingabaleka kuyephi emoyeni wakho? Where shall I go from your spirit, or where shall I flee from your presence? Lokusho ukuthi ebukhoneni baNkulunkulu angeke uze ubaleke. Asikho sikhathi lapho uNkulunkulu ake akuphuthate. There is no time lapho khona uNkulunkulu will search for your whereabouts. uNkulunkulu uyakwati ngoba ungaya uyobuta bo-Adam na-Eva kuGenesis, uNkulunkulu wababona eta asuka ezulwini athi abavakashele, wababona ukuthi abekho balapha. And then because he loves umuntu akabreki ngebukhulu bakhe, wase uyabuta Adamu kuphi, ukuphi Adamu, ngoba uNkulunkulu bekati ukuthi Adam akekho la kufanele abe khona. And uNkulunkulu wahamba waya lapho la kakhona khona, wafike wamenyula. Sikhonta uNkulunkulu lo wenyula nabo, sikhonta uNkulunkulu longakhohlwa ngithi, sikholwa uNkulunkulu longaphelelwa ngemaplans ngetimpilo tethu. Ngingabaleka ngiyephi ngisuke ebukhoneni bakho? Ingabe ngingabaleka ngiyephi ngisuke kuwo? Uyabhala umbhali uma ufundza kulamavesi lalandzelako uthi kude la ngaya khona lapho khona wena ungekho. Uthi, "There is no higher place I can go to where your presence will not find me." Uthi, "There is no depth that I can go under lapho khona bukhona bakho bungeke buze bungithole." Uthi ngoma ngakhuphukela etulu etintsabeni, ngoma mina ngingabhekaphi wena ukhona. Uthi ngoma ngahamba ngigubhe umgodi ngingene emangcwabeni, wena Nkulunkulu wami ukhona. Ingayithanda le ndlela labhala khona. Akasho ukuthi, "You God pursue me," but he says, "When I take on to the highest places, your presence is already there." Uthi, "When I descend to the grave, your presence is there." Lokusho kwekuthi lapho la ngibalekela khona, ngibalekela khona, ngibalekela ebukhoneni bakho. Lapho la ngithi ngibhaca khona, ngibhaca ebukhoneni bakho. There is no place my body low with God, because where you hide, you are hiding in his presence. Asikho simo le ngoba lesimo lesendlula kuso simo lesifanana nendlela le nesimo lesibhacile. And namhlanjena ngifuna kusho ukuthi lesimo lesi asikabhaci uNkulunkulu. uNkulunkulu stepped into this moment even before lesifo sifike. uNkulunkulu knew everything letawenteka, wathi nekuthi itawenta. Intfo engiyithandzako ngaNkulunkulu kwekuthi kuko konke, with his full knowledge, uNkulunkulu kude lwati lalubekele mina nawe, lwati lokuthi mina ngiphethele ekufeni kwami naphakathi. uNkulunkulu lwati lwakhe emalanga nakawendlala ngingakatali, onke emalanga ami, they are designed in a way whether ngitawendlula through difficulties, but the end, the desired end for God kwekuthi wena uphethele kuyo. Nako lengifuna kusho kwekuthi uma usahamba empilweni yathi kwekuthi uNkulunkulu siphetho sakho enhlitiyweni yakhe kwekuthi wena uphethele kuye. Nako lokufuna ukwati, uma ngabe ungaphetheli kuye, kuyawube kunguwe lokhethile kungaphetheli kuye. Uma ngabe ungaphetheli kuye nangalesikhathi lesi, kuyabe kunguwe lokhweshisele tikhatsi, wahlehlisa tikhatsi, watenta umuntu lotiniketa ematfuba, kanti ematfuba abantu abankulunkulu asitinikete. Uyasho umbhali uthi noma ngingathatha timphiko. Lapha kuverse 9 eSwatini uthi nangingandiza ngetimbiko tentsatsakusa, ngiye ngihlale emikhawulweni yelwandle, uthi nakhona lapho sandla sakho siyawukungihola. Iyashintsha lenkulumo, ithi your hand shall lead me. Lasho kwekuthi nentaba lengitentako, yebo kona wena ukhona la ngiyakhona, but as I go to your presence, your presence goes with me. Ngoba tikhona timo, bantu baNkulunkulu, lapho kuke utive ukuthi uyati, all along I have been just on this journey, uNkulunkulu angibambe ngesandla, but lesimo lengidlula kuso, I feel as if God has let go of my hand. uNkulunkulu ungiyekele ukuthi angitihambele, ngoba akusiko sona ukucabanga lokho. Kungalento lo wedlula, ngisho Jesu uqobo lwako lakhe wedlula kulesimo leso uma kasentsabeni eGetsemane, emva kokuthi ngathi sandla saNkulunkulu sababe sesingiyekele ngenxa yebulukhuni abendlula kuso, wase uyakhala wathi, uyathi mina ngifisa ukuthi ngathi lokhu kungasale vele kukhweshiswa ngenxa yokuthi abendlula kuphi. But what I love, if Jesu akazange akusho lo lokulandzelako, ngabe lamhla ngingemi lapho. Uma angashongo kwekuthi kodwa hayi yami intsandvo but your will, ngabe uNkulunkulu wamlalela, because he was his only begotten son. God loves Jesus a lot, ngangekuthi uma sekathi, uyate baba, ngicela ukuthi le plan lena lesiyentako ngicela isaligcina la, I cannot bear this any longer, uNkulunkulu had the power yokuthi amthatha athi, "Come back home." But ngoba Jesu enhlitweni yakhe had me and you, wathi, kodwa kungabi intsandvo yami, let it be your will. Nalamuhla uma kwenteka lokho, siyafisa sonke bantu baNkulunkulu, nami ekhathi ngiyafisa ngekubuka lesimo, indlela lesihamba ngayo, ngiyafisa ukuthi if God could just let this cup pass, yendlule, yendlule, sichubeke siphile, simane nasihamba emhlabeni sihambe ngalenye indlela. Nami nginaso sifiso lesifanana nalesi, kodwa lokubalulekile kwekuthi let us learn to accept God's will. Uma ngabe uNkulunkulu afisile kwekuthi lesimo sendlule, God will allow it to pass. Uma ngabe uNkulunkulu ufisile kwekuthi lesimo sihlale, uNkulunkulu will let it stay. And if he does let it stay, uma ngabe kukhona abantu labavumela ukuthi bahambe kulesimo, those people will rest. Akunandzaba ukuthi ungubani. Uma ngabe uNkulunkulu avumile kwekuthi luhambo lwakho, mfundisi Mamba, liphelela ngesikhathi secorona, God will let me rest and anginankinga naloko. Mina into lengibaluleke ngako ukuthi budlelwane bami naNkulunkulu bube ngilobo lobukahle, so that whatever happens empilweni yami, ngathi kwekuthi ngisesandleni sabani? SaNkulunkulu. Because the Bible says where we have just read that it is God's hand that is still holding us nalamhlanje. Uma ufunda kuverse 9, "If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there your hand shall lead me and your right hand shall hold me." This is i-assurance, isiqiniseko sekuthi uNkulunkulu iphinza kabili lapha. Ubokwati mlaleli kwekuthi nawufundza liBhayibheli, once kwathi phinza kabili ngetindlela letehlukene, ubokwati ukuthi leso siciniseko, ngoba uthi lo mbhali nakabhala uthi sandla sakho sitangihola, uma kaphindze uthi futhi sandla sakho sengesekudla sitawuthi singibambe, sitawungibamba. Uthi nakachubeka athi uma ngisho sengithi mina nyalo ngiyawungena endzaweni lemnyama kunato tonke, ukhuluma intfo lenkulu, uthi wena lapho kuwe, ngoba ngingacela kwekuthi lokukhanya lekubuko nyalo akushintshe kube mnyama, uthi kukhanya nebumnyama kuwe Nkulunkulu ngendlela lokungiko awukho umehluko. Emkhathini wekukhanya there is no darkness kuNkulunkulu, ngoba lokho lekubona ngekuke kuthi bumnyama, uNkulunkulu kuye ukubona kukukhanya, kuyafanana. Lokusho ukuthi ngoma ngingangena kuphi, ngibhace emgedzeni lonjani. God's hand will lead me, God's hand will hold me. Ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu ngoba yena uyasiqinisekisa kwekuthi ngisho lebumnyama buba kukhanya kuwe. Uthi nebumnyama kuwe kukhanya njengekukhanya, njengemini. Uthi bumnyama buyafanana nekukhanya kuwe. Kude yintfo lefiphanako ebusweni nasemehlweni aNkulunkulu. Ngivumele namhlanje nangikhulume nawe sengivala kwekuthi kungenteka, hhayi ngekuthi kungenteka, sonke siyati kwekuthi sendlula ebumnyameni. We are passing through a tunnel, i-tunnel lenganakukhanya, lapho khona we are longing for the end of it, sitawuphindze sibone kukhanya. Ngifuna kukutshela lamhla kanjena kwekuthi you see this darkness that we are going through now, uNkulunkulu kuye solo kukhanya. And the second assurance, uma ngabe bowucabanga ukuthi ngenteka uNkulunkulu so usishiyile, we are still in the right hand of God. God is still holding our hands. God is still leading our lives. He's leading our ways, and He is fully aware of whatever that is befalling us. Uyati uNkulunkulu kwekuthi wena uyagulelwa. Uyati uNkulunkulu about all your sleepless nights. Uyati uNkulunkulu uma uqala ukukhombisa ema symptoms alesifo. Ngoba lesifo lesibantu baNkulunkulu, you don't have to do anything for you kwekuthi usithole. Into loyidzingako kwekuthi nje ube ngumuntu, uphile, uphume endlini yakho, uhambe uye kuletinye tindzawo. Uma ukwenta lokho, sowuvele uti-exposile. Kodwa sandla saNkulunkulu, ngiyamthanda Pawula, uyakhuluma, uyasatisa, uthi ngifuna nati bazalwane ukuthi angeke silale sonke. Noma kungachamuka sifo lesibangazuthi siyabhubhisa, liye emalivi lithi angeke silale sonke. Kukhona labatawusala to witness kubuya kwaJesu, bakubuke baphila basenyameni, bese babona nakulokukhulunywa ngumpostoli Pawula. Bakhona labanye, anginenzaba ukuthi kubuhlungu kanjani, but it's a reality. Bakhona labanye bethu bekungenteka nami ngiyawuba kubo ekhathi labangeke baze bakubone lokho. Bakhona labanye bethu uNkulunkulu latasivumela ukuthi silale. Bakhona labanye bethu labatawusala, kutawusala abantwana. Wena lowabona nakungena umbulalave emakhaya, asala anebantwana bodwa. Lesifo lesi sima sichubeka kanjena, bakhona labatawusala babodwa, batawusala banesitunge. There will be gaps etimpilweni tabo, and ngifuna kwati kwekuthi ukuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu leso simo leso uyasibona namanje, and already uNkulunkulu usilungiselele leso simo leso. Wena lo yabe usasala, uma ngabe usala, sala uthi na ubuka tonke letintfo lotibonako, ubone amandla kaNkulunkulu, wathi kwekuthi uNkulunkulu ukuholile wafika kulesigaba lesi. You don't have to be a sinner to contract this virus. You have to be a human being, and uma ungumuntu vele uma sikwehlela, uma uNkulunkulu avumile, you will rest. Ngiko ngithi livangeli libalulekile kakhulu. Into lebaluleke kakhulu kwekuthi ingabe wena uma wendlula kulesimo leso, whose hand are you clinging on? Are you clinging esandleni saNkulunkulu yini? Who is leading your path in this dark age? Is it the hand of God or is it the hand of man? Because if it is the hand of man, you must know that wena njengoba ubona bomnyama, that very same hand that is holding yours, it is seeing what you are seeing. If you become hopeless, the hand that is leading you is also hopeless. Ngithanda ukukhuthata namhlanje ukuthi if you are holding a human hand, may you exchange it with the hand of God, so that uma uhamba njengempumputhe, you will trust, you will lean, you will depend on the hand that will be holding you, ngoba leso sandla leso siyawube siyibona indlela, siyawube sikukhanya empilweni yakho. Kwangathi uNkulunkulu anganibusisa bazalwane. Ngiyanithandazela onke emalanga kwekuthi uNkulunkulu kwangathi abengasondzela. May He comfort those of us who have already lost bazalwane bethu, who have lost tihlobo tethu, our spouses. May God come closer to you than before. May God comfort you. Ngendlela longeke uzuyicondze. Ngiyathandaza kwekutsi kwangatsi Nkulunkulu kudzangala abe ngakushintsha asente sisukume and understand the times. Simphilele, simphilele, sikhulume ngaye, sifakaze ngaye and share the light that God has given us kulabo labasahamba ebumnyameni nanamhlanjena. Uma ngabe unesihlobo lesigulako, ngicela kwekutsi usibeke kuNkulunkulu, sonke siyasithandazela kwekutsi uNkulunkulu intsandvo yakhe ayenteke. Akungabi nako lokufunwa ngimi, because tintfo letifunwa ngimi tigcwele kumine. Konke lengikucela kuNkulunkulu kugcwele i-selfishness. But just like Christ, let us ask for God's will to be done. Bese sicela kwekutsi whatever that God allows to happen in our lives, budlelwane bethu naNkulunkulu bube ngilobo lobunamatselene, so that whatever happens, wonke umuntfu atithole asesimeni simo lesikahle naNkulunkulu. Bantu abankulunkulu, Jesu uyabuya, and labo labatakwendlula kulesikhatsi lesi, they will live to tell the story to their children kwekutsi tintfo beti kanjena, nikunje kunjena, kwenteka nako, kodwa sabambelela kuNkulunkulu. Let us hold on, let us hold on. May God be with the church. May God bandage the church. I know the church has been hurt. The church has bruises today. Kubuhlungu uma ucabanga, ubuka kwekutsi bantfu labamahlahlandlela labahamba empini, they are leaving us. Bantfu lesibale kubo nalesigijima nabo sibafundisi, they are resting. Sonke siphelelwa ngemathemba, kodwa litsemba lethu silibeka kuNkulunkulu. Uyasho Davide uthi, "Ngiphakamisa emehlo ami ngiwaphakamisele etintsabeni." Lengikutsandzako ngaye, akasho kwekutsi lisito lwami liqhamuka etintsabeni. Uthi lisito lami liqhamuka kulolo ngetulu kwetintsaba, liqhamuka kuNkulunkulu lowadala emazulu nemhlaba, loyo longeke azavume inyawo lami lishelele. God will never let your foot slip kulesimo lesendlula kuso. Ngicela kwekutsi uma ngabe ungakatinikeli uNkulunkulu, just give yourself time, utinikele kabusha uNkulunkulu. Uma ngabe kunetintfo lowatiko kwekutsi ti-hindrance between you and God, may you ask God through the Holy Spirit to clear them, bese impilo yakho uyayilungisa. Uma ngabe kukhona lomonile, nangabe kukhona tintfo letikhona letingakuniketi kuthula, uma uthandaza tiyakuhlupha njalo, may you attend to those things and confess. Uthi nakabhala Johane, uthi uNkulunkulu wethembekile kwekuthi uma sitivuma tono tethu, he will forgive us and he will forget nato tonke letono tethu. Kuyawuba ngazuthi asigase samona. Siyiphile impilo lefunwa nguJesu, sitinikele kuye kuze kuthi konke nakwenteka lokutawukwenteka silalele kuJesu. Ngiyafisa nami ukuthi uma ngabe uNkulunkulu angivumela kwekuthi nami ngingendluli kulesimo, bantu baNkulunkulu, I want to assure you kwekuthi impilo yami kuSimakadze ngiyinikela onke emalanga, tindlela tami ngiyaticondzisa onke emalanga, kusebentela uNkulunkulu kwami ngiyakulungisa onke emalanga through the help of the Holy Spirit, kuze kwekuthi uma kwenteka ngilala, ngati kwekuthi nami ngilala ngilalela kuJesu. Bantu baNkulunkulu, we are waiting for that great morning. The more singena ebumnyameni lobukhulu, that's the more we anticipate for the morning, kwekuthi kusa akusheshe kufike. Kuyeta kusa, uyeta Jesu Kristu. Labo labalele nalabo labatawulala, in that great morning they will be resurrected and will be reunited with them, ngoba sethembiso lesibekwe nguJesu leso asibekile evini lakhe. Let us cling to it, let us praise God, let us live for him more than before. Sitilungiselele, bantu baNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu abenganibusisa. Again, condolences to those of us who have lost our relatives, our friends, our spouses, our parents. May God comfort us. May God give us hope so that we may paddle through this situation. Ngicela sivaleni emehlo sithandazeni. Our kind and loving Father, kulikhona uNkulunkulu ukuthandaza kuwe kulamalanga, because our hearts are bleeding. We have more questions than answers. Babe wethu, asanethi sitawucala kuphi, kodwa uNkulunkulu wethu, siyabonga ukuthi kulesimo lesendlula kuso, uNkulunkulu wethu, your word is still with us. We still have our Bibles, we still have our scriptures that, Lord, we can read about you. Hear you speaking to us at this moment. Kuze kuthi uNkulunkulu wethu ngelivi lakho sikhone kuphila, ngelivi lakho sikhone uNkulunkulu wethu kuma entsandvweni yakho. Ngithanda uNkulunkulu wethu ukuthi sonze netihlobo nami uNkulunkulu wethu we have contracted this virus. Umlaleli nembukeli uNkulunkulu wethu lakahleli khona kungenteka nomunye uhleli ulalele uNkulunkulu wethu usembhedzeni. Babe wami lothandzekako, uma ufisile uNkulunkulu wethu umelulamisa, sicela babe umelulamisa. Uma ungakafisi sicela intsandvo yakho yenteke. Lesikucelako lesimcelela kona kakhulu, sicela uNkulunkulu wethu umnikete lesikhatsi lesi kube lithuba lakhe nawe, kwekuthi babe bengatibuyisanisa atibuyiselanise nawe, kube khona i-reconciliation uNkulunkulu wethu leyentekako kulesimo lakuso umlaleli nembukeli, lapho khona uNkulunkulu wethu atawutilungisa abuye kuwe, bese uNkulunkulu wethu impilo yakhe uyayendlala kuwe, kuze kuthi babe konke lotakuvumela kwenteke etimpilweni tethu kwenteke uNkulunkulu wethu tsine nawe sime kahle. Sicela babe uchubeke babe usende sibe ngema-beacon of light kulesikhatsi lesiphila kuso. Asingabonakali uNkulunkulu wethu siphushutwa ngulesimo, so much that even those that the world is looking upon babonakale nabo badzangala baphelelwa ngamathemba. May you renew our strength, may you renew our hope, our trust in you. Bese uNkulunkulu wethu senta siba more active ekukusebenteleni namhlanje than before. Ngiyathandaza babe, ngiyakubonga nalamuhla kwekuthi lelithuba lekuthi besingeva lamavilanga, wena babe usipreservile kwekuthi siweve kuze kube ngesikhatsi. Sicela babe alethe lushintsho etimpilweni tethu, siphile babe from now onwards, sikuphilele uNkulunkulu wethu. Lona ngumthandazo wethu egameni likaJesu umfeli wethu, amen. uJesu msindisi wami simanga usimangaliso kimi ufihla umoya wami kuloyiwa ngibona okuhle okuningi. Ufihla umphefumulo wami edwaleni elisithizwe lomile. Ufihla ukuphila kwami othandweni ngemboze ngesandla sakhe, ngemboze ngesandla sakhe. UJesu msindisi wami osimanga ususa kusinayo angiphakamise ngingasunduzwa angiphe amandla miyo. Ufihla umphefumulo wami edwaleni elisithizwe lomile. Ufihla ukuphila kwami othandweni ngemboze ngesandla sakhe, ngemboze ngesandla sakhe. Sengembathiswe ubucwazicwazi ngomhlangabeza kulifu ngosindiso nothando ngimdumise nazo izigidi phezulu. Ufihla umphefumulo wami edwaleni elisithizwe lomile. Ufihla ukuphila kwami. Uzwe.